الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حق حمده كما يستحقه. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. Aywa. Allah subhanahu wa ta'ala, o daalani en wonde, "واتقوا الله ويعلمكم الله." Hulee Allah, Allaahu on anndina on, maa hulee Allah, Allaahu no anndinde on. Si banu Aadama hulii Allah, Allah okkay mo ganndal ko innetee hiba. Nulaaɗo maaki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, "من علم ما عمل، ورثه الله علم ما لم يعلم." Kala woo huuɗuɗo embere ko anndee, Allah okkay mo ganndal ngal o anndaano. Mawɓe meɗen ɓen Fuuta Jaloo, hono rahimahumullah, ko Allah okkiri ɓe hikumaaji, okki ɓe waliyankaaku, naa defte ɗuuɗuɗe ɓe janngi. Ko embere ko ɓe janngi kon ɓe gollitiree. Allah subhanahu wa ta'ala ko ni o wi'iri. Allah kadi o inni, "ذلك الكتاب لا ريب فيه." Nde deftere, nden deftere o addi honno ismul ishara ba'id. "ذلك الكتاب", nden deftere. "لا ريب فيه", Alqur'aana, sikki alaa e mayre. Fii, maana fii hudan, sikki alaa e mayre, no e mayre peewal, kono ko hudan lil muttaqin. Ko fewnoore wonande ɓen hulɓe Allaahu. Yo Allah waɗu en hulɓe Allaahu subhanahu wa ta'ala. أستغفر الله لي ولكم، أستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حق حمده كما يستحقه. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. Nulaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, e ñande goo goɗɗo lanndino ɓe, ko honɗun hara, ko honɗun hewtinta goɗɗo e hulugol Allah, ko honɗun hewtinta goɗɗo e taqwallahi? Nulaaɗo maaki, "لا يبلغ العبد أن يكون من المتقين حتى يدع ما لا بأس به حذرا مما به بأس." Nulaaɗo ɓaa ɓe lanndaama ko honɗun hewtita banu Aadama e taqwallahi, wonugol kulo Allah. E maayi ko nde banu Aadama on reenotoo e ko tawetee kon ella alaa e ɗun. So o huuwii ɗun ɗon, o heɓataa junuubu. Kono o reeno e ɗun ɗon fii wata o hewtoy e kon ko tawetee si hannunde e muuɗun junuubu. Si banu Aadama hewtii ɗon, haray wonii taqwallah. Jooni ndaaren hoore men e ko hooruɗen suumayee, ɓaawo nii ko tawetee ko Allah fallire e mayru, ko fii heɓugol hen taqwallahi. Si tawii hiɗen reeni e ɗi haɗa, hiɗen reeni e ɗi ella alaa e muuɗun ɗin, haa fii en waawu hiwitaade e ɗin ɗi ella woni e muuɗun, haray en wonii tawetee hewtuɓe e taqwallah. Imaamu Ali alayhi salam, ɓe lanndano ko honɗun ka wi'etee taqwallah. Kamɓe kadi ɓe lanndi, ɓe sarhi maaku Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Imaamu Ali maaki wi'etee taqwallahi, الخوف من الجليل. Ko hulugol tedduɗo on. Hulugol tedduɗo on. والعمل بالتنزيل. E gollitirgol tellinaande nden, siɓɓe julɓe. الخوف من الجليل. Hulugol Allaha tedduɗo on. Alla ko hulirtee ko tasakuyeeje ɓanaa haa yi'aa mo. Kanko Alla, aaya no ka fuɗɗoode simoore Hadiidi, ka wi'i ɗon, "هو الأول والآخر، هو الأول والآخر والظاهر والباطن." Kanko Alla woni arano on, kanko woni cakkitto on, kanko woni feeñuɗo on, kanko woni wirniiɗo on. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki ka sarhugol ɗon, ɓe maaki, "هو الأول ليس قبله شيء، وهو الآخر ليس بعده شيء، وهو الظاهر ليس فوقه شيء، وهو الباطن ليس دونه شيء." Ko Alla woni arano mo huunde adaaki. Ko kanko woni cakkitto mo huunde arataa ɓaawo mun. Ko kanko woni feeñuɗo mo huunde alaa senngo dow mun. Kanko woni wirniiɗo mo huunde alaa senngo ley mun. Haa huwa Allah. Jooni non, mo anndiri Allaahu ni, o inna Allah no jooɗii ka arsi, Allah ƴaway jippoto, o waray ka kammu ɗoo, o yahiray to, ko mo yeeso, ko mo juuɗe, ko mo belenje, ko mo teppere. Subhaanallah. Siɓɓe julɓe, onon sukaaɓe taweteeɓe hannde, ko on taweteeɓe o woni intellectuel. Hiɗon nanude ɗo nande honnete nouvelle internationale. Ɗo anndi no fewndi hannde ko wona haaleede, kadi honno ka réseaux sociaux e nokkeeli ɗin fow, wonde NASA américain on, kippuɓe ganndal, kippuɓe ɓen fii weeyo ngon. Hiɓe buginoo masiŋ hun e wonndema 1977, duuɓi 47 hikka. Iɓe hono wi'i kun buga. Tawi min haaloowo ɗoo, on mi jogii duuɓi 5. Ku yahi haa ku tawetee kun, ku yahi haa ku hewtoyi e nokkel, hakkunde makkun e leydi ndin ko miliyaar, ko kilo miliyaar 24. Hakkunde makkun e leydi ndin ko kilomeeter miliyaar 24. Kun feƴƴitori honno wi'etee ndaneeri naange ngen, miliyaar 5 kilomeeter. Eyi, ko ɓuri kon hawnaade, mi nani journaliste ɓe no yewta e ka haala ka mi wowlata. Hiɓe commentude ɗum. Ɓe ni wo jannguɓe ɓen majlisi faamataa ɗum. Ya subhanallah. Nde go wo jannguɓe Qur'aanu ɓen faamataa ɗum. Eyi. Jooni non no hawni haa hawni. Qur'aanu innino ngila ko neeɓi. Ya ma'saral jinni wal ins. Kono dental yimɓe ɓen e jinnaaji ɗen. In istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu. Onon yimɓe e jinna, tawi hiɗon waawi hewtoyde ka seraaji kammuuli ɗin e leydi ndin, yahee hewtoyon. Kono la tanfuzuna illa bi sultanin. On waawataa hewtugol to sinaa heɓon dalil. Ey. Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, "Khalaqa samawati wal arda wa ma baynahuma." Allah tagi kammuuli ɗin e leydi ndin e ko woni hakkunde majji kon, ɗon o jantaaki, ɗon détail alaa. Haa ka tawetee, ganndal ngal hannde ngal yahi haa kala ka tawetee, ganndal ngal hewtoyi, haray hingal yolbi, haray ngal fuɗɗaaki, ko ko Allah inni, "Khalaqa samawati wal ardi wa ma baynahuma." Ko kon hakkunde leydi e kammu. Haray, si tawi hawray on ɗo wi'ete, hay tawi haray haawete, tawi ɗo julɗo no haanunoo haawaade, ko yo haawu Allah subhanahu wa ta'ala, taguɗo ngoo ɗoo weeyo, honno ngil ɗoo wimbowil, ɗo tagil haa ɗoo, ngil huli Allah, woni ka ngil woni. Al khawfu min al jalili, Imam Ali maaki, ko honno Allah hulirte? Wonde al khawfu min al jalili, ko hulugol tedduɗo on Allah subhanahu wa ta'ala. Tagu ma o tuma ma e ngil weeyowil, hila fubbaade e ɗum ɗo, kono non kadi hayna Allah o daali, "Innama yakhsha Allaha min ibadihi al ulama." Ko waawata hulde Allah kulol muutiingol wo ko ɓen jiyaaɓe makko taweteeɓe hino annde. Woodino e goɗɗo mo julɗa, heɓa duuɓi 100 toowuɗe, o nawni, o waali labtaani, ko wiyetee kon urgent, o baransana goɗɗum ka kile makko ko o foofira. Ɓaa woni o ndikki, ɓe adani mo facture on, ko ɗum ɗo o yoɓata, hakkee tawi ɗum hino ɗuuɗi, no woni hino ɗuuɗi, o miijiti iwandema ñande o tagaa o ari aduna. Haa nden, haa e on ɗon saanga, himo foofude foofaango Allah, himo foofude ngoo ɗoo weeyo Allah. Allah landaaki mo ko innetee kon, innetee on facture. Woni sabu haa o gomɗini. Innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama. Al khawfu min al jalil, ko hulugol tedduɗo on, wal amalu bit tanzil, e gollitirgol tellinaande nden. Alqur'aana. Ah, Allahu akbar. Ngal ganndal ka tawetee hannde ɓee no huutorde e moƴƴina aalaaji yaha dow gaa fii waaw humpitaade ko honɗum fewndee. Kono ko honno ganndal moƴƴini ngal, ngal ɗum wi'etee? Wonaa chimie. Ko hombo yiiraa chimie? Ko Imaamu Jaafaru Saadiqu. ko itti e ben makko Imaamul Baaqir, e soro makko, honno wiyetee, Zaynul Abidin, soro makko kadi haa Imaamul Husayni, haa hewti Imaamu Ali, haa hewti Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. E Jaabiru bun Hayyan, ko kanko Imaamu Jaafaru Saadiqu janni ganndal simi. Nga inna jeebul, kono ko hono maana nga inna simi, kono ko jeebul. O winndo no ɓuri defte 100. Ganndal fii simi, gannde sertuɗe, defte sertuɗe, gannde ɓuri defte 100. Kono ko tawete ko fof kadi no hawni, wona on ɗon neɗɗo heɓuɗo wan ɗon ganndal. Portooɓe ɓen hannde ko ngal ganndal makko ɗo woni huutorde e noone manna baŋŋeeji ɗin. Tawete on ko yo nannge soke e kaso, lette haa maaya e juuɗe kadi julɓe Banul Abbas. Aywa. Wal amalu bit tanzil, gollitirgol tellinaande nden, jannga Alqur'aanaare nden, ƴetta hakkille maaɗa ɗen, iwtinira ɓaawo ɗenngal ngal ko wowli kon, si tawii ɗenngal aaya Qur'aana mo ɗenngal ngal haali on, ko aaya yamirɗo ko moƴƴi, ndarta hoore maa, est-ce que hiɗa jogii on ngikku moƴƴo? Si tawii ko non woniri, wonaa e ngikku moƴƴo on, tawii a janngii Qur'aanu on, ƴetta hakkille maaɗa ɗen, rewtina kañum ma e ɗenngal ngal ko haali kon, si tawii aaya Qur'aanu on ko fii kamba haali, ko fii ko tawetee ko kamba o haali, ndarta hoore maa, est-ce que a tawaaka e ɓe jogiiɓe ɗin ngikkuuli bonɗi, mo o aaya, mo honde, mo o aaya kambani? Tawi a tawa e mum ɓortoɗaa. Wal amalu bit tanzil, gollitirgol tellinaande nden, wal qanaatu bil qaliili. E yondinagol e hoore ko fanɗi kon, yeru woo ko heɓuɗaa hara no dagii, tippinaa barki e ɗun, yondinoɗaa e hoore ɗun ɗon, rewiraa Alla ɗun ɗon, jokkiraa ɗun ɗon enɗan, e to'anaa ɗun ɗon yumma e ben, hono waɗa ɗun kadi telemma, moƴƴingol kawtal. Wal qanaatu bil qaliil, e yondinagol e hoore ko fanɗi hara ko ko dagii kon, wal isti'daadu li yawmir rahiili. Kañum ma e heblanagol ñalaande mayde nden. Tawa hara ɓay mayde nden ya'ti baghtatan, mayde nden aray hara ko juhaynde, yo taw haɗa hebilanii mayde nden, waati woo nde ari tawa hiɗa woni prêt. Mawɓe meɗen ɓen maaki mayde nden ko tijjaande juhaynde, mayde riggotaako. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñande goo ɓe lanndino sahaabankeeɓe ɓen, ine ko honno tijjorɗon mayde? Sahaabankeeɓe goo wi'i, Nelaaɗo men, min miɗo tijjii mayde e nder hitaande. Woɓɓe inni, Nelaaɗo, miɗan tijjii mayde e nder lewru. Woɓɓe inni, Nelaaɗo, miɗo tijjii mayde e nder yontere. Woɓɓe inni, miɗo tijjii mayde si weetii bimbi ɗoo e kiikiiɗe, maa ɗun kiikiiɗe, mi tijjii mayde ɗoo e bimbi. Imaamu Ali jaabii, o inni, min Nelaaɗo, mi tijjori mayde si mi foofii, mi jippiniri. Miɗo tijjii ka mayde lombo ado foofaango ƴawrude. Si mi foofii, mi ƴawtiniri, miɗo tijjii ka mayde lombo ado foofaango jipporde. Wal isti'daadu li yawmir rahiili, heblanagol ñalaande mayde nden. Yo Allah waɗu en tawaaɓe e ɓen taweteeɓe no jokki kulol Allah subhanahu wa ta'ala. Allah waɗu en jokkuɓe Alqur'aana, Allah waɗu en gollitorooɓe Alqur'aana, Allah waɗu en hulooɓe Allah, anndooɓe Allah, hulooɓe Allah, gollitora Qur'aana, kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allah waɗu en jokkuɓe sunna Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yo Allah dandu en masiibo tooñe. Yo Allah yaltin en senngol e tooñe. Yo Allah waɗu en hulooɓe Allah. Yo Allah waɗu en rewooɓe Allah. Yo Allah waɗu en jokkooɓe enɗan. Yo Allah waɗu en to'anooɓe yumma e ben. Yo Allah waɗu en moƴƴinooɓe toolodal. Yo Allah waɗu en dartotooɓe fenaande e jooma fenaande. Allah dandu en firtugol aadi. Allah dandu en masiiba kadi ɓe taweteeɓe no lunndaade aadi ndin. Bi haqqi ya hayyu ya qayyum. Allahumma rabbi salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin.